Hola, hola, soy Diana Ramírez y bienvenidos a un nuevo video. Me veo bien negra. Vamos a hacer una fogata. Y ustedes me van a decir, ¿una fogata? Sí, vamos a hacer una fogata. ¿Por qué? Pues porque sí, porque es divertido. Soy esa. Solo falta. Ven. Fuimos a la tienda. No manches, no me estoy grabando. Fuimos a la tienda y encontramos esto. Son malvaviscos en forma de corazón porque estamos en febrero. El concierto de BTS en el cine. ¡En el cine! No vi el boleto. Bueno, sí. No, espera. Si tú te llevaras bien, tal vez te podría llevar contigo. Pero como eres una maldosa, por eso. Lo estoy llamando como Mario, lo sé. ¿Ya no vamos a comprar maquillaje? Ya tengo paga. Vamos a poner las salchichas y todo en un plato. Ahorita vamos las salchichas y ahorita las vamos a sacar. Ahorita les voy a enseñar. Ahora vamos a hacer los bombones. Vamos a poner Estoy grabando. Que mis compañeros vean videos de esto. Que se suscriban, pero en Firefox. Sí, es cierto. Yo ya vi tu video. Aquí están los bombones, los voy a sacar. Ya están afuera también las salchichas. Ahí están. No van a salir ustedes. Ya está la fogata, ya está el Javier y... ¡Ay, qué bonito se ve! Métele una salchicha y un... Hay que experimentar. Ah, chinga, no sabía que eras así. Hola. ¿Qué sabes? Estoy grabando todo esto. Esto va para YouTube. Like y suscríbete y además este canal. No manches, ¿lo vas a quemar? Que se cayó. Que se calle. Sí, pero cómetelo así, sin quemar, porque si no... Agarra, bebé. ¡Se me quemó! ¿Ya Bueno, viste? ya ni modo. Bebé, acércate. Quémalo. Si quieres, quémalo. Quémalo como el Chuy. ¡A la bestia! ¿Es bombón, no carbón? No manches. No, chingón. Quedó como tunas. Mira, ya no viene. Me fijo. Ay, qué rico. ¿Algo que decir? Chido. Like y suscríbete. ¿Sabías que va a salir en YouTube, verdad? No va a salir ahumado. Esto va a salir en YouTube. Tú dale. Vete para allá. De lo que te perdiste, hermano. Combínenlo. A las brasas. ¡Rico! Entonces se me cae mi salchicha ahí. Así me gusta mi bombón. Qué mal. Mira, qué bonito se ve. En proceso. Pues es que le duele el brazo. El abrazo. Ni modo. A ver si es cierto que vas a hacer. Ay, quiero agua de Jamaica. Pero no está cerrado. Están peleando.
aparte que no fue caro por eso. Entra bien. Y la que critique. Ahora sí ya se puede. Dice Michelle. Solo quiero ¿Qué? Es que. Ah, ya, entonces yo te quiero. Yo tenía mi bombón. Iba a decir algo, pero no, mejor ahorita. Esto, por favor, que estoy grabando. Está. ¡Ah, se va a caer! ¿Dónde está la moto? ¿Estás allá? Feliz, eres especial para mí. Dime por qué me haces sufrir. Yo te olvidaré desde las fuentes de Ortiz. Le dije, oye, bésame. Me dijo, levántate. Le dije, no estoy jugando. Y me dijo, yo tampoco. Y así concluye nuestra fogata. En realidad no enseñé como así que mucho. Pero pues nada más era como para mostrar la experiencia. Síganme en mis redes, en Instagram, en mi cuenta personal como diana._.00. Y en la cuenta de Instagram del canal de YouTube está como yo_Diana Ramírez. Like, suscríbete. Me suscriben, activan la campana y le dan like a ese video. Me comentan algo, quien me escribe tonterías lo fundo. Nos vemos en un próximo video y los amo demasiado. Muchas gracias por ver hasta el final.